Monsieur Francis Sergerie. Sur Ford 6600 1976. Et c'est parti! Il va peut-être m'en manquer un peu pour Francis. Et c'est reparti pour M. Pigeon de Rimouski. Alors, c'est un départ, il est parti. Voici Gaston Bégin. Habituellement, Gaston, c'est lui qui fait la tire la plus longue au niveau du temps. On l'a déjà chronométré à 1 minute 12, je pense, quelque chose comme ça. Et il salue les gens, comme il vient de faire là, tout le temps la calotte. Il change pas, Gaston. Il a même les mêmes pantalons bleus que l'année d'avant, le même tracteur. Hey, salut Gaston! Si Gaston! Là! Hey Gaston, j'ai trouvé une grosse bière pour toi, elle te ressemble! On va te laisser finir la tire, puis on va te remettre ça direct là sur place. Hey Gaston Bélin, mesdames et messieurs, on applaudit! Regarde Gaston, j'ai vu ça à l'épicerie! Ouais, j'ai trouvé que ça te ressemblait! Ben oui, je te la donne! OK, ça fait plaisir! Prendra ça à ma santé, Gaston! Alors, Gaston Marc a tiré 214 pieds 10 pouces. T'aurais dû aller plus loin dans la piste, il aurait fait plus long. Alors, 214 pieds 10 pouces pour Gaston Bégin. Je vous rappelle, classe 900 000 livres. 900 000, c'est pesant. 9 000 livres stock. Alors, c'est reparti pour Gaston. Le nitro va embarquer, là. Ça vient. OK, ça va être bon, ça.
Daniel tout à l'heure a fait 244 pieds. Ok, mon Daniel. Le petit coup à la fin, je suis sûr que ça a aidé. On sera pas loin d'une série complète, mesdames et messieurs. Attention, on l'encourage. Let's go, Marcel. Lâche pas pédale. Let's go, Marcel. Oui. OK. Complété. Correction, c'est plutôt Hugo La Rochelle. C'est parti pour Yannick Carré. Eh oui! Ça sera pas méchant, ça! Oh oh! C'est bon, Vincent? OK. À
distance est très bonne pour Gaston. La marque à battre était... Alors, la marque à battre, 313 pieds, 7 pouces. Oh oh! On va être pas loin de notre 313 pieds à battre. OK. Oh oh! La marque à battre était de 313 pieds. Il y a un gros nuage qui vient de passer là. Oh oh! Et c'est parti pour Jimmy! OK, Louis-Philippe. On arrête ça là. Et c'est parti pour Vincent. Oh oh! Une bonne main d'applaudissements pour Vincent. Ça sera pas vilain, ça. On a 320 pieds à battre. OK. Pas vilain comme distance pour Yannick, ça. OK. Un petit nuage noir, mais c'est pas un nuage de pluie.
OK, alors David Laplante. Et c'est parti pour Samuel. Sans
Lui, FC15, c'est sûr. Un gros chien sale. Ah, il l'a mis sur une grosse galette, tu veux? Lui, il a fait un podcast, il a fait des sacs, là, des petits.